Les étoiles de la semaine avec Whoopi. Il faut suivre les stars de la vie. Les étoiles de la semaine avec Whoopi. Social, culturel et politique. Les étoiles de la semaine avec Whoopi. Les étoiles de la semaine avec Whoopi. Amis téléspectateurs, nous saluons, nous souhaitons la bienvenue à cette nouvelle édition de l'émission Les Étoiles de la Semaine, présentée tous les vendredis sur diverses plateformes. Son émission côté que nous voyons garder sur divers haïtiens qui a brillé dans divers domaines, dans la communauté haïtienne en Haïti ou bien en diaspora. Avant que nous entrions dans différentes informations qui sous liste nous dans l'émission aujourd'hui, nous allons signaler que l'émission ça, Les Étoiles de la Semaine, j'ai dit tout à l'heure, a passé sur plusieurs plateformes. Il y en a ces plateformes pas nous, qui c'est RPTV, Whoopi Production TV, qui est YouTube, qui est également dans Facebook, côté que nous faisons émission chaque jour. Mais émission ça, Les Étoiles de la Semaine, est programmée tous les vendredis. Émission ça a passé tout sur Fort Diaspo TV, c'est une chaîne de télévision qui est du côté de West Palm Beach, qui couvre en pile zone qui même arrivé dans Port Saint-Lucie. Donc, moun qui dans zone ça, certainement, il y a habitude de garder l'émission. Nous apprécions que vous branchez ou suivre émission Les Étoiles de la Semaine. Émission ça a présenté tout en audio sur Radio Delta qui est dans New York, qui relaie nous chaque vendredi. Et puis, il faut nous dire tout que il y a WZOP qui c'est 92.7 FM avec 96.1 FM. On a parlé de Dade County, on a parlé de Broward County, côté que nous également passé sur antenne radio ça. Les amis téléspectateurs, je suis capable de constater, nous arrivons sur plusieurs mondes, dans plusieurs plateformes et nous apprécions différentes plateformes qui donnent nos opportunités pour nous capables d'arriver sur. Dans l'émission aujourd'hui, c'est deux parties qu'il a donné. Dans un premier temps, nous allons parler de l'artiste Woody Woodboy. Nous connaissons que son grand superstar dans la musique haïtienne. Non? Malheureusement, Woody Woodboy était programmé pour le jouer dans Sounds of Little Haiti vendredi dernier. Eh bien, l'artiste n'est pas arrivé à voyager, rentrer aux États-Unis à cause de ce qui a passé dans le pays d'Haïti. Malgré tout, nous-mêmes, nous sommes allés dans Little Haiti, nous allons voir comment ça y est. Nous allons faire vivre un reportage côté que nous allons entendre des déclarations en pile mélomane qui pas content de ce que l'artiste pas venu, mais qui comprend la situation tout, puisque c'est pas faute artiste qui fait que le pas qu'à quitter le pays d'Haïti, vient by plaisir dans la diaspora. Dans la deuxième partie du programme, nous allons parler d'une nouvelle formation musicale qui voit le jour dans la musique haïtienne, qui porte le nom Investi Music Band. Orchestre a joué premier bal samedi dernier dans Hollywood Live. Nous sommes présents dans un reportage complet. Bienvenue à l'émission du jour, Les Étoiles de la Semaine. La propose Naptoune. Vous êtes tous invités à une soirée de gala pour fêter le 8e anniversaire de Whoopi Production TV samedi 8 juin 2024 à Casa Champette de Pengu Pines, Florida. À l'affiche, l'excellente formation musicale Arrosé Troubadour en performance live. Artiste invité, le poète André Fouad, dans la publication de cette dernière création, maître de cérémonie Whoopi the Entertainer, vient fêter les 8 ans de RPTV au rythme de House et Troubadour, samedi 8 juin 2024, de 10h du soir, 2h du matin, au 7920 Pines Boulevard, Pengu Pines, Florida, local Casa Champette. Tenue de soirée, messieurs, dames, pour le gala 8e anniversaire de Whoopi Production TV. Admission, $25 à l'avance, $30 au guichet. Pour acheter ticket par online, visitez RPTV Gala dans eventbrite.com ou bien relais Whoopi dans le 73 517 63 08, Alex Timer dans 305 895 80 06, Casa Champette dans 954 983 50 46. Le gala de la célébration du 8e anniversaire de RPTV avec Arrosé Troubadour le samedi 8 juin 2024 à Casa Champette est placé sous le haut patronage de Sunrise School of Nursing, Office Avocat Fester Pétion, Yertals Group et Maxi Sound Productions. Amis téléspectateurs, nous apprécions qu'on ait été branchés. Avant même que nous entrions dans un sujet qui est pratiquement sous liste, nous, dans l'émission aujourd'hui, nous avons profité de moment ça pour nous lancer une invitation à l'endroit de tous nos téléspectateurs. C'est une invitation pour venir participer dans une soirée de gala
que nous avons organisé le samedi 8 juin prochain dans Casa Champette qui est dans Pembroke Pines, État Floride, pour capable célébrer 8e anniversaire Whoopi Production TV. Dans la soirée ça, c'est l'orchestre haïtien Arrosé Troubadour qui pourra porter animation musicale. Nous avons un artiste invité André Fouad également qui a une dernière création poétique qui cap sorti. Nos amis téléspectateurs nous avons compté sous présence. Soirée ça, ticket est déjà disponible dans eventbrite.com. Vous entrez dans eventbrite.com ou à chercher RPTV Gala pour rejoindre information montée ou capable acheter ticket bien bonheur pour participer dans belle fête ça. Nous comptons sur présence, nous apprécier support également. Dans l'émission aujourd'hui, première information qui sollicite nous, c'est l'artiste Rudy Woodboy, que nous connaissons qui sont grands superstars dans la musique haïtienne, qui vivent dans le pays d'Haïti. Artiste santé à l'affiche dans Little Haiti vendredi dernier. Malheureusement, à cause de la situation politique pays d'Haïti, artiste n'a pas arrivé voyager, mais nous-mêmes, dans RPTV, nous sommes sous place. Nous avons un reportage sur absence Rudy Woodboy dans Little Haiti. Artiste solo Rudy Woodboy pas de présent pour performer dans Sounds of Little Haiti vendredi passé. Organisateur a annoncé dans les shows que à cause aéroport Haïti qui pas l'ouvrir, artiste n'a pas arrivé prendre avion pour venir Miami. Cindy Dorsainville, qui est principal responsable programme Sounds of Little Haiti, t'es dans micro VOA Creole. Fanatique yo un petit genre déçu, yo t'es vraiment t'attend ni vinn jouer aujourd'hui mais pour toute situation en Haïti avion pas parti, nous t'ai pensé li t'a voyage de Saint-Domingue, ça pas fait tout. So, on est obligé d'envoyer lui que la vinn jouer avec nous on l'autre là. Nous n'avons pas fâché, son show nous gagne presque 10 ans que nous avons fait activité ça pas jamais arrivé nous déjà. So yo connaît que c'est parce que la situation en Haïti c'est peut-être ça que le pas venu mais nous tout le monde nous t'attendons parce que nous avons longtemps n'a pas essayé de faire jouer. So le fait que le pas venu ça vraiment vient faire en réalité pour moun yo parce que en pile monde ça qu'a fait c'est en Haïti pas affecté ko yo pas senti li. So pour nous pour yo ouais que même nos programmes comme ça qu'a fait en Haïti a vient affecter nous tout. So li vient pour ton réalité pour ça qu'a fait là. N'a signalé que c'est Arrosé Troubadour, artiste pour chat, DJ Boggs avec rare à la caille qui te bat ambiance pour soirée. Nous t'ai parlé avec quelques mélomanes qui te réagi à absence Rudy Woodboy. Mais unfortunately, le problème qui est en Haïti, c'est pas faute Rudy Woodboy qui fait le pas qu'à venir. C'est situation que Haïti vient présenter. Son artiste conscient de ce qui passe en Haïti là actuellement. Et les gens disent que ça passe comme pas content assez moi-même pour venir me plaisir pendant que le pays m'a traversé circonstances ça que l'a traversé là. Secteur musique là ça relève HMI là, il n'est pas vraiment affecté parce que sont incidentel parce que vous dites que vous devez venir aujourd'hui, il va pas venir. Moi-même quand parle avec moi, moi vinn Miami pour 2-3 semaines, j'étais parti hier, je suis pas capable de partir. Bon, je prends ça avec un verre de vin et puis j'attends. Non pas, c'est Jude de Onseray pour VOA Creole, dans Haïti, Miami, État Floride. The International Fathers Association, son économie rassemblement pour 33e édition Father of the Year Event qui a déroulé à Nessa, samedi 15 juin 2024 dans le local Tradition Town Hall qui dans Port St. Lucie, Florida. Comme d'habitude, 10 pères de famille à honorer et une là d'ailleurs a couronné père de l'année 2024 et pour embellir cette soirée, performance live de l'artiste Anna Pierre Suxu Bobon, Brother J, la talentueuse Ange Dorcelli et animation musicale avec ambiance créole jazz band du maestro David Lacombe qui va le faire donc bien danser. Maître de cérémonie, Rupi the Entertainer et Queen Jennifer Lovelace. Rendez-vous cassé avec la fête des pères, samedi 15 juin 2024, de 7h du soir, 1h du matin, notre Tradition Town Hall, qui dans 6799 Southwest Civic Lane, dans Port St. Lucie, Florida. Admission, $100 par personne, dîner complet inclus, live entertainment, messieurs, dames. Ticket en vente à l'avance seulement, dans les jeudis, dans 305 274 66.
Avocat Fester Pétion et son équipe. T'as faut songer qu'il paraît pour gérer tout cas légal qu'a bot tracas, accident machine, vite tomber dans le travail, le mot de la loi, arrestation pas comprendre, c'est les Maître Fester Pétion, 954 404 74 96. Pas occuper autres qui pas parler langue pao et qu'à promettre la communion sans confession. Les Maître Fester Pétion qui sont remporté victoire légale plus passer 2 millions de dollars pour l'année 2021, sans compter tout un palmarès de victoire devant la loi pendant plusieurs années. Les 954 404 74 96 puis en consultation gratis depuis ou bien cas. Et puis tout, avocat Fester Pétion et son équipe, il y a plus passé 60 ans d'expérience dans claim adjuster, assurance, medical malpractice, property damage, maison privée, co-business, dossier criminel et l'autre encore. Avantage pour vous, c'est que Maître Fester Pétion, c'est un membre actif de millions de dollars Advocate Forum pour bon service avec victoire K plus passé 1 million de dollars. Qui dit mieux? Messieurs, dames, depuis ces problèmes légaux qui présentaient dans la vie, aux solutions normales, sans tête fait mal, avec Office Avocat Maître Fester Pétion, qui est dans 19 790 West Dixie Highway, suite 701 Aventura, Florida, en face Aventura Mall. Téléphone 954 404 74 96. Ouvert du lundi au vendredi de 8h du matin à 6h du soir. Le samedi sur rendez-vous, fermé le dimanche. Maître Fester Pétion et son équipe, c'est victoire garantie dans tout cas légal qu'à votre cas. Termine, il faut connaître que c'est dans 15 800, Pines Boulevard, dans suite 304, Pengu Pines, Florida, dans Hampton Business Center, pour la bail service tax résolution pour nous tous qui dans 50 États aux États-Unis. Le 954 362 51 99 pour casser un rendez-vous. Dès pour ta recevoir une lettre de IRS qui demandé règlement taxe, le 954 362 51 99. Pierre Philanthrope, il a plus passé 25 années d'expérience dans représenter clients devant IRS. Il y a un master degree en loi of taxation aux États-Unis de l'University of Florida qui s'est of 5 dans l'école loi taxe aux États-Unis. Et pas oublier que Pierre Philanthrope recevra Pinnacle Business Award de Miramar Pengu Pines Chamber of Commerce pour bon service communautaire. Et Pierre Philanthrope complété Designation of Fellow of the National Tax Practice Institute qui c'est un titre offert à Enroll Agent CPA avec avocat qui est capable de représenter clients devant IRS. Pierre Philanthrope c'est un expert dans taxe qui est capable d'amender tax return qui pas correct, il a préparé taxi en retard, il a aidé à gérer tax lien, tax levy, innocent spouse relief, audit ou bien n'importe problème taxi présenté dans la vie. Et si vous êtes un comptable, vous soyez un monde qui fait le taxe dans la communauté et vous avez gagné un ou plusieurs clients qui sont capables de taxe très compliqué, le Pierre Philanthrope. Dans 954 362 51 99, la P2 gérée. Pierre Tax Group, 15 800 Pines Boulevard, suite 304 Pengu Pines, Florida, dans Hampton Business Center. Website pierretax.com. Avec Pierre Philanthrope de Pierre Tax Group, tout problème taxe résoudre pour économie de tout repos. Sunrise School of Nursing, c'est une école de formation pour les professionnels de la santé qui offre Associate of Science in Nursing on campus ou bien online, Practical Nursing Programme en 12 mois on campus, Nursing Assistant Programme en 10 semaines on campus. Des points intéressés, les 954 765 69 19 ou bien visiter Sunrise School of Nursing qui est dans 4600 Northwest 9th Court, suite numéro 2, Plantation, Florida. Online, c'est sunrisenursingfl.com. Avantage pour vous, c'est que classe est offerte le matin, le soir, en fin de semaine ou bien online. Et même si vous habitez en dehors de la Floride ou 4 classes, relais pour plus d'informations dans 954 765 69 19. Classe dispensée par des professeurs qualifiés et expérimentés qui maîtrisent dans le domaine de la santé. Sunrise School of Nursing, fondé et dirigé par professeur Lynn Chancy, nurse practitioner qui maîtrise et puis toutes de longues années d'expérience et de bonne réputation dans préparer élèves pour passer examen d'État et offrir assistance travail. Sunrise School of Nursing, licencié et approuvé par l'État de la Floride avec Florida Board of Nursing. Adresse 4600 Northwest 9th Court, suite numéro 2, Plantation, Florida. Téléphone 954 765 69 19. Online, sunrisenursingfl.com. Tout élève qui graduait dans Sunrise School of Nursing sont des leaders dans le domaine de la santé, quel que soit côté au travail. L'émission du jour se poursuit, amis téléspectateurs. Musique haïtienne pas chômé, il y a plus orchestre haïtien qui a entré là-dedans, il y a une nouvelle formation musicale qui a pris le jour. C'est ainsi que pratiquement week-end écoulé, il y a un nouveau groupe musical qui est entré dans le business musique haïtienne,
qui porte nom Investi. Jazz a été fait premier bal dans Hollywood Live. Nous t'es là, un reportage. Samedi qui s'est passé là, dans Hollywood Live Nightclub de Miami, que groupe musical Investi Music Band a fait grande première et tout lancé un nouveau CD virtuel sur le marché. Investi Music Band a 2 chanteurs et 2 managers. Nous t'es parlé avec tous les 4. Jean-Élie Bertrand, c'est un manager Investi Music Band. Bon, Jazz là est investi parce que nous besoin, parce que c'est nous tous qui venons pour nous capables de travailler ensemble as investors pour nous capables de lever ben ça. C'est pas moi seul qui manager, encore c'est nous 2 qui manager, nous avons manager bagay neuf, faut toujours mettre sur côté nous parce que c'est projet ça c'est lui-même qui est lancé là avec Investi c'est un ben qui existait déjà. Nous fait c'est un ben qui existait déjà, nous venons établir encore dans HMI là. Nous connaissons aujourd'hui ces premières sorties jazz officielles et est-ce que nous sentons que le public là répond à l'appel aujourd'hui? Ah bon, moi connais son bagage qui est pas satisfait de lui parce que pour travailler que moi-même ouais que musicien au fait pour maintenant pour investir, so yo paré pour ça soir là, yo paré pour délivrer. Maintenant, on jazz comme ça qui côté nous voulons arriver ensemble avec lui. Bon, maintenant jugement arrêté dans mais tout notre promoteur qui a gardé yo pour faire arriver côté pour arriver parce que nous mettons maintenant là pour yo. Nous venons avec Benlan, c'est pour eux-mêmes directement que nous venons avec. Bon, moi, je remercie tout le monde pour enjoy à soir. Si nous devant TV, amusez-nous avec Investi. C'est une très belle band qui a un pile vibe là-dedans. Et moi, j'espère que nous tout bien amusez-nous. Thank you. Puis devant la soirée, nous avons parlé tout avec l'autre manager Investi Music Band là, qui c'est Ebéan Toussaint, alias Bagay Neuf. Bon, on connaît investissement, c'est la vie, quel que soit fait, il faut investir. So, à ce là, je pense que c'est investir dans la musique haïtienne là, pas nous venir pour nous pouvoir nous aller plus loin. So, je pense que c'est ça l'investissement. Bon, est-ce que c'est difficile pour investir ben de capable de camper et qui participation dans mettre jazz à camper? Bon, participation en tant que manager, c'est un groupe qui est campé. Chanter à ses amis, qui a décidé pour nous refaire jazz là ensemble. Donc c'est dans ce sens comme si nous prenons l'initiative, nous recamper jazz là et puis nous travaillons et puis nous mettons un album dehors, on a poussé. Bon, musique haïtienne n'est pas facile, il y a un pile jazz qui existait, qui parle encore. Et qui ça fait que nous croyons que nous maintenant investir bien nous arrêter? Bon, je pense que ça fait jazz yo parle encore. Un pile jazz comme si nous ne pas prendre business au sérieux. Par exemple, un pile jazz où elle commence là, puis devant, il y a des contradictions entre eux qui ne peuvent pas gérer. Mais il ne pas jamais comprendre, musique avant tout, ça c'est un business lié. Il faut gérer business. Musicien, c'est lui-même qui moteur jazz là. Si on ne pas gérer musicien, on ne peut pas gagner jazz. Donc, je pense que c'est important pour nous continuer et prendre la musique haïtienne au sérieux parce qu'on a remarqué aujourd'hui, il y a 40 musiciens dans le business. Puis il faut aller dans le choc pour pas jouer de musicien encore. C'est dans le gourmet pour jouer des grandes musiciens. Tout dernièrement là, c'est le gourmet qui a fait pour guitariste, pour ne pas gagner musicien. Je pense que nous supposons gourmet pour nous prendre bagaille au sérieux parce que grand pile monde important dans le business ça. Bon, dans la musique haïtienne, on dit ça là, grand pile musicien qui n'a pas de stabilité, grand pile jazzou, qui est musicien qui fait gig, qui est musicien qui est propriétaire dans Capanois, qui statut musicien yo. Qui statut musicien? Dans Capanois, tout business c'est mettre jazz parce que nous-mêmes nous pensons pour eux. L'autre musicien, on met le comme gigueur. Je dis à la cabine de bon l'autre monde remplacer. Il n'a pas confiance que la prête dans jazz là. Nous-mêmes nous mettons tout le monde comme member. Ça veut dire et nous-mêmes tout nous avons créé des business entre nous pour nous permettre musiciens toujours que même les jazz à pas jouer pour qu'ils toujours toucher parce que l'on pense peut-être pas pour pas sécuriser terre tout. C'est l'on pense pour les gens qui sont côté là et laisse ça sécuriser terre tout parce que si des messieurs ne pas capable il pas bon ego contre tout. Nous pensons que nous avons privé de la musique haïtienne avec Investi. Investi pas très loin parce que nous avons notre mentalité, parce que nous avons une mentalité neuve, une vision neuve, une idéologie neuve. Dans finissement soirée, nous avons chita parlé avec une chanteuse groupe musical Investi Music Band qui c'est Jessica Assaïd alias Dédé. Oui, moi chanté avant déjà, moi passé fait un paquet d'expériences. On fait expérience ensemble avec Fantôme, Papa Honorable, expérience avec Gabel, expérience ensemble avec Monique, même design, moi fait partie de jazz design pour un petit temps et moi j'ai participé dans l'album yo. Mais moi commencé à chanter depuis tout petit, moi fait Haïti, même levé ici aux États-Unis
But musique c'est la vie, musique c'est passion, depuis tout petit m'a chanter. Wow, belle expérience. Maintenant, investi, pour qui ça investi par l'autre orchestre haïtien? Bon, moi, quoi, dans mission investi, parce que ça investi représenté, et pour ça que nous avons gommé, moi, c'est place, moi, avec collaboration, ça a été une collaboration qui était planifiée comme si in the universe. Moi, fier pour moi participer ensemble avec eux, parce que moi, travail là, son travail qui est extremely amazing. Nous représentons les jeunes artistes qui travaillent, qui font effort, qui préparé, qui dépensé l'argent pour produire belle musique, belle travail pour nous. So, c'est pour ça investir. Bon, et chemin n'est pas facile pour nous-mêmes, mesdames, et ou même un challengeant. Est-ce que vous capable brûler pour nous un plus gros challenge qu'on senti qu'on subit dans la musique haïtienne pendant toute année d'expérience? Bon, je dis plus gros challenge que je suis like ou dit déjà, et chemin c'est une industrie qui plein avec énergie masculine, qui vient faire travail là pour jeunes filles difficiles. Pour moi-même, c'est jeune respect dans le sens professionnel là. On travaille en pile, on travaille dur en pile, mais en pile fois ouais mesdames yo souvent yo pas reconnaître nous pour talent avant. Qui pas un problème, mais c'est pour moi c'est un challenge parce que moi réellement quoi dans ça m'a fait. Moi réellement quoi dans ça que me produit so but moi fier parce que tout parcours me passé toute expérience toute leçon yo vinn mener là kounya côté moi ka senti moi fier pour travail que nous présenter aujourd'hui so yeah m'da dit ça c'est plus gros challenge respect professionnellement comme on fin dans business là li toujours un challenge but conseil que m'da ba toute jeune fille c'est pas give up l'entrer dans salle ou connaît qui est souillé soit défendre ni pour jusqu'à ce qu'on arrive quand on veut arriver. Un dernier mot. Merci avec tout le monde qui a supporté nous live et qui était venu là. Merci avec tout le monde au CAI, parce que c'est mon au CAI. La famille Cassius. Merci. Moi, dis merci avec Investi, of course, ensemble avec Bagay Neuf. Merci ensemble avec tous les amis, tout le monde qui vraiment croit dans le talent que je gagne. Et qui respecte ça n'a fait, qui respecte la musique. Et merci à Compa Events. Merci à vous-même. Et content là, ensemble avec nous. Nous t'ai engagé la conversation également avec chanteur principal orchestre qui c'est Bonex petit frère alias X. L'idée bah nos précisions concernant non jazz là qui c'est Investi Music Band. Bon simplement jazz là et raison que fallait l'investir c'est parce que m'était toujours voulu c'est dans mouvement musique pour mon en tant que business. Parce qu'il y a un peu de fois, on toujours comme si dans le business haïtien, depuis ces musiques qu'on fait, c'est comme si on perdait du temps. Même toujours faire mon connaître que depuis que son bagage a investi l'argent dans son business lié, m'bat jazz voulait faire un jazz pour son jazz qui jazz venir performer sur stage, même développer un jazz qui a un aspect business, des pourtant des non jazz là où est son business lié. Est-ce que c'est un full band qui gagne combien de musiciens comme ça nous gagne? Et bon, ben non jouer normal except nous pas gagne ligne vent parce que bon yo te dit que des bagay ligne vent pas full band mais nous jouer avec essayer avec des guitares, nous jouer avec des keyboards et nous jouer avec une guitare, des keyboards, nous jouer avec tambour, gong, batterie, tambour normal. Ça va faire combien de temps depuis jazz a existé? Bon, et jazz là son jazz qui remanié et nous fondons en 2020 et c'était nous des chanteurs, c'est vraiment avec l'autre chanteur mais et pour année qui sont passé nous avons un album nous était supposé sortir. Mais l'autre chanteur a eu un petit problème personnel, il a jugé les mouvements, nous sommes obligés de repenser. Et jazz là, hier, fait jazz là en 4 ans depuis l'existence. Mais dans 4 ans, ça nous pas jamais sorti ou bien c'est le premier sorti nous aujourd'hui là? Nous sortis, mais nous pas vraiment exploité et sorti nous te faire, nous pas fait des bagages grands. Mais actuellement là, jazz là a un bel album dehors, un album qui marche très bien, que la communauté accepte. Mais ton album ça, combien de musique sur lui comme ça? Album nan gen 10 tracks sur lui, il y a un show et puis il y a 9 tracks musicales sur lui. Est-ce que nous considérons soirée ça comme premier grande première nous? Bon, nous quand dit soirée ça nous considérons en tant que grande première et puis album release party jazz là. On dit à soirée là, nous pas gain CD dans main. Bon, nous pas gain un hard copy mais il est disponible sur toutes les digital plateformes donc Facebook, Amazon, Spotify, Apple Music, you know tout côté net.
Bon, est-ce que nous sentons que nous avons réussi dans la musique haïtienne, dans son domaine qui est difficile, il y a un jazz qui fait échec, il y a un jazz qui parle encore, il y a un jazz qui faut pas que temps parle encore, est-ce que nous-mêmes, nous pensons qu'on a réussi dans la musique haïtienne? Bon, c'est musique liée, c'est musique qu'on vend. Depuis que vous jugez ça nous bas là, ça nous offre, les bons, c'est pour faire le river. Vous comprenez ça, nous jugeons que nous-mêmes, nous avons un très bel album et qui passe en pile test, que tout le monde juge le bon jusqu'à présent. Il y a un album qui n'a pas aucun comment qui est négatif. Ça veut dire que nous jugeons que les bons quand même. C'est le bon, nous faisons le travail par nous, reste en réalité avec les médias, avec le public. Là. Un dernier mot? Un dernier mot, et je vous merci, je dis l'Amérique merci qui ouvre Micole, qui investi. Et nous allons faire une belle fête. Et nous avons dit, et à suivre Jazz là de tous côtés. Facebook, Instagram, investi ben. Dès que vous mettez investi ben, vous allez de tous côtés. Et puis, continuez à supporter Jazz là. Rupi Video Production Services paraît pour le 4 services pour le prix d'un seul. 1. Vidéotaping de votre événement privé au public, service de production audio-vidéo. 2. La promotion de votre entreprise commerciale, service, produit ou événement. 3. Maître de cérémonie pour toute occasion, mariage, soirée culturelle, gala, fundraising ou autre festivité. 4. La remise sur USB de votre événement pour un souvenir éternel. Depuis ces services vidéo, contactez Jodian, Rupi Video Productions, car boy un service 4x4 qui pape la go en route. 973 517 6308 ou bien 954 729 2214. Prix abordable, la caméra au féminin, images et sonorisation. Les étoiles de la semaine avec Rupi. Il faut suivre les stars de la vie. Les étoiles de la semaine avec Rupi. Social, culturel et politique. Les étoiles de la semaine avec Rupi. Les étoiles de la semaine avec Rupi. Nous arrivons dans le finissement émission journée aujourd'hui à amis téléspectateurs. Nous pas échapper pour nous sans que nous pas renouveler invitation pour participer avec nous dans la soirée de célébration du 8e anniversaire de RPTV. C'est dans Casa Champêtre de Pengboupine, c'est à Floride, avec l'orchestre Arrosé Troubadour. Nous attendons pour venir fêter dans la soirée de gala que nous avons organisé. L'entrée est seulement fixée à $25. Les tickets sont déjà disponibles dans eventbrite.com. Les codes tapés RPTV Gala. Information à monter ou capable d'acheter ticket bien bonheur pour venir participer ensemble avec nous. Nous apprécié ça. L'émission ça fini. Pour journée aujourd'hui à amis téléspectateurs, on casse rendez-vous week-end prochain pour l'autre édition Les Étoiles de la Semaine avec Rupi. Bon week-end. Vous êtes tous invités à une soirée de gala pour fêter le 8e anniversaire de Rupi Production TV, samedi 8 juin 2024 à Casa Champêtre de Pengboupine, Florida. À l'affiche, l'excellente formation musicale Arrosé Troubadour en performance live. Artiste invité, le poète André Fouad, dans la publication de cette dernière création, maître de cérémonie Rupi the Entertainer, vient fêter les 8 ans de RPTV au rythme de Arrosé Troubadour, samedi 8 juin 2024, de 10h du soir, 2h du matin, au 7920 Pines Boulevard, Pengboupine, Florida, local Casa Champêtre. Tenue de soirée, messieurs, dames, pour le gala 8e anniversaire de Rupi Production TV. Admission, $25 à l'avance, $30 au guichet. Pour acheter ticket par online, visitez RPTV Gala dans eventbrite.com ou bien relais Rupi dans 973 517 6308 à Alex Timer dans 305 895 80 06 Casa Champêtre dans 954 983 50 46. Le gala de la célébration du 8e anniversaire de RPTV avec Arrosé Troubadour le samedi 8 juin 2024 à Casa Champêtre est placé sous le haut patronage de Sunrise School of Nursing, Office Avocat Fester Pétion, Yertals Group et Maxi Sound Productions.
Tous les vendredis soirs, 8h, sous Fort Diaspora TV, les étoiles de la semaine, pour tes lumières sous politiciens, leaders communautaires, artistes, à toute institution, au soit fait marquant de l'actualité en Haïti ou en diaspora. Les étoiles de la semaine, chita sous 3 roches titrées. Politique, les points forts de l'actualité. Social, activité qu'a brassé dans le famille haïtien. Culturel, bonjour nouvelle soit tissio. Chaque vendredi soir, 8h, gros écran, petit écran, branché au sous Fort Diaspora TV avec Rupi the Entertainer. Les étoiles de la semaine, pour tes lumières.